Jangan lupa mampir di channel YouTube Kance Lombok. Bye. Thank you. Itu mangkat. Raja apa arannya? Eh, yang nyunatan. Lemaq panto ya tu.